Аякри ҫула тухмалла-и? Хулара палӑртнӑ вырӑна ҫитмелле-и? Ҫӑмӑл машина ал айӗнче пулсан яланах меллӗ. Шупашкар хулинчи Черри автомобилӗн регионти пӗртен-пӗр официаллӑ дилерӗ АТК Моторс ҫӑмӑл машинӑсен салонӗ шанчӑклӑ. Ҫав вӑхӑтрах илемлӗ тимӗр утсем сӗнет. Кун пирки малалла тӗплӗнрех пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Шурӑ, тӗксӗм, хӗрлӗ, кӑвак, кӗмӗл тӗслӗ ҫӑмӑл илемлӗ машинӑсем. Чи пӗлтерӗшли вара – шанчӑклӑ транспорт. АТК Моторс салон кашни туянакана килӗшекен транспортпа тивӗҫтерме пултарать. Килекенӗн енчӗкне шута илет тата ҫӑмӑллӑхсем сӗнет. Ҫӑмӑл транспорта туянма шут тытнисем тимӗр ута тӳрех вырӑнтанах илсе кайма пултараҫҫӗ. Вӑрах вӑхӑт никама та кӗттермест салон. Тӗп хуламӑрти АТК Моторс автосалонра кашни хӑйне килӗшекен капмар, илемлӗ, илӗртӳллӗ ҫӑмӑл транспорт туянма пултарать. Енчен те сирӗн пысӑк ҫемье пулсассӑн е эсир ҫул ҫӳреве пысӑк та йышлӑ ушкӑнпа ҫӳреме кӑмӑллатӑр пулсассӑн Черри Тига саккӑрмӗш модель сирӗн кӑмӑла тивӗҫтерме пултарать. Тӗсӗ те илемлӗ, тӗсӗсем тӗрлӗрен, машин хӑтлӑ, пысӑк, капмар. Шалта вара ҫичӗ вырӑн тата пысӑк багажник. Эпир вара ҫула тухма хатӗр. Черри Тига саккӑр ҫӑмӑл машина хӑйӗн хуҫине 147 лаша вӑйӗпе савӑнтарӗ. Унсӑр пуҫне ҫула тухакансене шалта та меллӗ пулӗ. Тулти ҫанталӑка шута илсе салонра та килӗшӳллӗ температура хуҫаланӗ. Лармалли вырӑнсем, руль кӑшӑлӗ, айккинчи тӗкӗрсене хӗллехи вӑхӑтра ӑшӑтма пулать. Панель ҫинчи видеосӑнав хатӗрӗсем водителе тимӗр ута хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнса кирлӗ вырӑна лартма май парӗ. Салона килекенсем те ҫӗнӗ транспорта куҫ хывма ӗлкӗрнӗ. Кам валли ҫак машина Тига 8 Про текеннине пӑхрӑм. Питӗ лайӑх, функционаллӑ, пысӑк. Ман пысӑк ҫемье, виҫ ача. Ҫавӑнпа та ҫак машина пӑхса ма пурте вырнаҫаҫ пек туйӑнчӗ. Вырӑн нумай шалта, машини лайӑх, мощность вӑйлӑ. Тӗсӗ те ма килӗшрӗ. Салона пӑхса, интернетра пӑхса, интернетра пӑхса ма ҫав хаксем илӗртрӗҫ. Ҫавӑн пирки эп килсе пӑхас терӗм. И паян пӗрремӗш хут килсенех сразу машина илес шухӑш кӗрсе кайрӗ. Пысӑк та кӑмӑллӑ туяну тӑвас текенсене сутӑҫсем яланах сӗнӳ-канашпа пулӑшма хатӗр. Кунта туяннӑ тимӗр ут ҫула тухмалли шанчӑклӑ тус пулса тӑрӗ, палӑртать официаллӑ дилер. АТК Моторс тӗп хулари Вӑрман урамӗнчи иккӗмӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Ыйтса пӗлмелли телефон 20 11 30.